Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama. Hlasela, hlasela dlozi lami, iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Iphupho lami kwenzenjani? Ngcono yazi bengithi ngumama. Indaba mngani. Facial expressions zezikolo. Awusunama endlini endlini, awusingenisa abafana. Abafana. Mina nabafana vele asihlangani, asihlangani. Ebefuna ukungithuma nje uthi la ngishisa kangaka. Ah, wena. Ayi lana liyashisa shena likhipha umkhovetsheni mngani. Imagine ngapha ngezi-stress zami ndoda, you know it's a lot. Ngapha is school work, ngapha ayi ukuthunywa ngeke shem never. Indaba Never. manje. Ngezi-stress gama mama. Don't tell me ukuthi you are falling for 27. I mean the guy is a player. Why does it have to be umfana? Why does it have to be umfana? It's not about you 27 ka. I know ukuthi ngidlala abafana. I feel safe manje nabafana of course, but then okwamanje mngani wami ngizicabangela nge-future yami. Impilo yami nje. Okay mngani, so ucabanga ukuba yini wena? Ngoba nje siyakhula mngani. Ngiyi-art student okokuqala and of which ngizibona ngiyi-lawyer. Damn it! Yo! Wow! Thandi! Wow. Cabanga. Sengise-court. Sengise-objection. Ngiqoke i-court shoe. Ngathi sudu. Bra mina sihloko senkosi Dlodlo. Ish, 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 ish. Mngani wami, mngani wami, mngani wami. I really wanna make my dad proud. Shem. Yeah, I mean your father will be so proud ukuze umntana wakhe akhuluma into ezinjengayo. Yo. Cabanga like ubaba mngazange athole i-chance ukuthi ebe yi-something empilweni, wahamba waya eGoli. Like it's been hard kafu ubaba wami. So I really wanna make that man proud. Shem. I understand mngani. I understand. Not like into ezinjengabo socks. Khathi socks yini? Into edakwayo nje akazi nokuthi uyenza ngendlela ngiba aba rich ngakhona ndoda. Hayi. Yo, hayi, ekasekusiyona enzima mngani. Anyways, wena how are you holding up? How's school? How's everything? Yo, mngani. Isikolo si-right. Nje. So lapho ukhuluma usithi like you're having difficulties like ngokuthi ukwanise ukuthi uregister and stuff, uyabo? Hayi, mngani, yazi nje abazali, ngiyazi abazali bami abatholi ngendlela e-right. So, sasizabona khona ukuthi kuyenzakalani. But anyways, sike sifele endaweni ka-27 guy, I'm confused about him. Yazi u-27 yaziwa ngawo wonke amankazana, angazi ukuthi ngicabangeni, ngimthande ngingamthandi. Ah, wow. My friend, what were you expecting? Ngu-27 lesikhuluma ngayo. Gawu u-27 nginikeza ama-shivers. Wesi, uyakwazi nje ukuthi mase sihamba emaklabhini. Wesi mayigida nje. Yo! Yo! Hayi, shame, so ngani desperate, desperate. Anyways, mina mngani wami awulambanga. Eh, ndoda, ngicela ijuice. Unganginikeza ijuice uma ulayo. Singekenzela something. Iphupho iphupho lami lofeza kanjani? Umhlaba lo ugcwele ameva Iphupho lami, iphupho lami, ameva Hey, umuntu usephuzile baba. Kade ngaphi namhlanje? Namhlanje anti ilanga le-burial. Oh, okay, emhlanje. Eh. All right. Hayi, Namhlanje siya ku-burial. Akula problem. Hayi, lihambe kahle nkosikazi. Eh, Babi, kade selibangaki laphana? Ah lapha sesibaningi. Selibaningi phela. Sesibaningi sibili. Futhi le mali iyanda vele i-burial anti ukuba baningi kwabantu kuba kuningi kwemali. Yeah, imali iyayanda iyangena. La kuyabonga. Kuyabonga. Nami saqedelela lapha. Bafana laba ngithe bawashimutelana badlule bengithatha la sesikhama. So okuningi sizabe siwukhuluma ngendlela. Alright baba, lingakhohlwa phela ibhegi leliya. Lingabi lingale sitting room. Eh. Usihlobo baphumile? Usihlobo bakho. Oh. Alright, hayi ngizolithatha. Then okuningi ngizokhuluma ngendlela. And ngitshilo i-wallet yami lapha mude. Bengifuna ungidonsela imali yana lapha. Oh, Uhambise eplazini but hayi ngizokwenza iplan ngizokusendela nge-eco cash. Alright. Hey, umuntu sokumele ephume. Ngicela lingiqhubele isetsheli yami lapho baba. Secheli. Nansi ngapha emuva. Oh. Eh. Ah. Wasinda kangaka nje. Nanokuthanda Baba ukuthwala. lingazikwanisa ezethu. Uthanda ukuthwala kulani kona? Hayi ngiphathele ubaba ongale ezinye izinto. Oh, alright. Eh. Libabingelele kona. Alright. Alright. Ha, manini mina ngigijima. Alright, libulisa abanye khona. Eh. Selizahamba kahle. Alright, mama G. Mayefona mntana ngaphi la? Umuntu ezibhekela imuvi abafana laba bangakafiki la. Okay. Ifoni, ifonele umntana manje. Haya. Benza ngithola ngazange ngithole ngoba umntana manje. Sengathwala nzima ethi kade ugogo usethulisele sowutheni. Amalanga wonke lawo ugogo engasangitsheli ukuthi ubaba utheni. Uzabe laye la umkakhe. Azi, he, ukuthi kuyazala nkomo nxa kuyikuthi bandawonye. Ngiyakhala. Umama ungambuza ifoni futhi. Hello? Baba uDlodlo. Mandi mandi. Linjani mama? Ngiyaphila baba. Unjani mntanami? Hayi siziphilele thina. Hayi thina siphilile baba singabuza lina khona. Hayi akukho kubi mama. Hayi kuchisa kuphela ngapha ishorosho hey. Ye. Hayi bese ngethukile mina mama khona uthatha umama wakho ngufona nje esikhaleni. Eh. Hayi. Ah, kade umuntu engethuka nxa efonelwa ngunini ukuthi sokwenze njani. Hayi mina ngithwele indaba ezimnandi hayi. Yeah. Akulalutho. Angiguli. Ngiphilile. Ye, ngithwele indaba ezimnandi. Ah, ezibuhlungu zani mama? Ezimnandi. Ye. Ezimnandi bengizwa lento ezibuhlungu ezimnandi eh. Sagila phela lawe izindaba ezimnandi engizithwele. Hayi, ngeke ngiqagele mama manje wena ngothe indaba ezimnandi. Wena ngitshela indaba ezimnandi. Sutshayela uvalo asafundi la uzama ukuthi ungathini. Hayi, akulavalo mama, akulavalo. Kwethuka nje ukuthi kanti uMandimande wafona intombi kababa manje. Lapho indaba engiza ngayo mntanami. Eh. Jaha lakho manje ungakutshela ukuthi hlala emfoneleni. Oh, umndeni eh. Ake ngifonela angathi ngumuntu odlalayo. Oh, ke walifonela? Nasengifuna ngiyangale. Uthini mfana? Owakathesi ufone ezwakala ukuthi sibili ulesiqiniseko sokuthi yena usefuna ingekhaya yakhe. Sefuna ingakibo, umntwana usefuna kwabo. Hayi. Okay. Engikutshele ukuthi uyacela. Usefuna ukubuya ekhaya? Engimcelile wangiqonqosela sibili kakhulu. Usefuna oh akulahlupho. Vele yikho ngakibo khona lapha gogo. Ngudlodlo lona nguye umpangazitha ke lwana. Ah, ngiyajabula. Bengikwazi ukuthi vele kawusoze wayo. Nami kangizange ngitshone ngisiyale kambe umntwana singamlahlela igama. Hayi khona so problem mama, u-right mfana. U-right phela ngithi lapha ke kwadlodlo ilizibulo lami mama lelana akujiki. Eh. Uma sizibuya uyakwazi ngamtshela kudala. Hayi ngiyabonga, ngiyabonga mntanami bakithi, ngiyabonga impangaziphi edlodlo. Hhayi ukhululekile umfana lapha kungakibo lapha ilizibulo lami lelana. Nguye udlodlo ke lwana, nguye umpangaziphi. Maye sefuna ukubuya ekhaya u-right umfana akalahlekanga. Ngiyabonga kakhulu, yikho ukuba yindoda lokhu. Hhayi mina angilahlupho udlodlo umntanami. Umpangazitha ilizibulo lami leliyana mama liyakwazi lana. Konke lokhuyana okwenzakalayo kumele kuphele njalo umntwana engacini ebona engani lakathesi usebuya nje asimfuni. Hayi lokhana ngokwakudala mama sekwadlula kathesi sesiphila enye impilo. Hayi akulahlupho umfana angabuya ekhaya lami ngizathi ukuhlala phansi lonina omncane lapho uma siziba. Hayi uzakulungisa angithi nguye ikhanda nguye inhloko yomuzi phela ye uzamele ukulungisa. Eh hayi konke kuzakulunga. Ikhanda yimi mama yimi umnikazi muzi yimi udlodlo laye nguye udlodlo nguye umpangazitha. Eh hayi sizakulungisa mama. Uzamele ukumele sibili ukulungise. Mina ngizimele ukuthi ngikumele ukuthi ngizakusekela mntanami ngizakusekela. Eh hayi ngizakumela mama ngizakumela akulahlupho. Eh ngizothi ma ngisuka lapha ngiyahamba manje ngiye eGoli kodwa ngizalitshela. Hayi ye uzangitshela ukuthi ungangitshela mina sesizalungisa thina ukuthi sibe sesibuya sengibuya laye umfana. Ngizobuya laye phela. Ye. Hayi akulahlupho mama. Akulahlupho mama. Hayi ijaha lakho baba elilobuntu elilomusa kangaka. Ngudlodlo phela uzekela njani ukuba lomusa mama engudlodlo. Ye, sisaphila. Mina ngithabela khonokho ukuthi mina lami ngisaphila kuyisifiso kade ngisifisa. Inkalakatha yimpilo usaphila mama la ufike abantwana ubabone bonke. Eh hayi masiziba ngizokhuluma la hayi akahluphi. Kulungile baba. Ngiyabonga, ngiyabonga bakithi, ngiyabonga Mpangazitha, ngiyabonga mntomdala, ngiyabonga. Hayi lami ngiyabonga mamphephethu, hayi ngiyabonga mandimande ntombi kababa. Ube losuku oluhle mntanami. Eh hayi la ube losuku oluhle mama. Ngiyabonga. Kwakuhle kwaze kwamnandi. Ah. Hayi sizalwisana laye masisi. Hey. Ah. Uzayendlala ubuthongo. Ah. Mntana mntanami sho waze wahawula kangaka bakithi wahawula. Ah ngiyabonga. Amlimi umuhle. Hayi. Ngiyabonga. Eish. Ya, nasi inkinga ke manje uma siziba lapha kufanele ngikhulume naye. Ngimtshele ngomfana lo umndeni. Eish. Ya. Kodwa kula ngenye indlela ngoba ngumntanami phela yilizibulo lami. Lo mfana kufanele abuye ekhaya ngoba sesigugile sinje sesizofa sishiye konke kona lokho. Ah. Hey. Ah, mama, sujikile. Sengikhohle ibhuku lami. Ah. Lapha Angazi- lithi ubuyabhala ngaphi namhlanje? Ah, Yilo angazi. lena? Eh yilo. Khona babe ndilungisile. Alright, kodwa nkosikazi ungakahambi akuhlale nje one minute la. Ngiqeda kuthola ucingo lapho kodwa hhayi aso problem engako. Eh, so sokufiwe yini baba? Hhayi. Nkosikazi. Baba. Ngoba umbona ngithi before uhamba ngoba antsho lami ngiyahamba. Ngikutshele lapha ngodaba. Ngiqeda kufonelwa ngunyokozala lapha mandimandi. Eh, so utheni futhi baba? Hhayi asonto etheni. Uyakhumbula udaba lukamndeni? Ngangakutshela ngalo kudala laphana. Ngithi ngilomntwana ongumfana. Ye, hayi ngiyakhumbula. Ye. Sekhulile umfana. Ufuna ukuza ekhaya. Angiyazi ukuthi thina kodlodlo isiko siyalenza. Umfana ngifuna ukumenzela isiko njengomntanami. So umama ufona ulitshela ngodaba lolu. Ucela ukuthi umntwana abuye ekhaya. Ebuye ekhaya? Simenzele isiko. Emzini wami baba. Ngowethu umuzi. Umntwana ngowethu. Hayi. Mina into engicela kuwe Masiziba ukuthi umamukele umntwana. Simenzele lokho ofanele simenzele khona. Ngudlodlo. Mina sesibadala sesigugile vele. Anytime ngiyavuka ngifile khona. Okokuqala vele baba liyakwazi ukuthi mina vele lo mama vele asitholani kahle. Into le ezanywa ngumama lapho sezama ukuthi ezongichithela umuzi wami la. Hayi akakuchitheli umuzi. Mina lawe sikhasi sonke. Ani? Sikha ngathi ngiqala ukuhlala lawe ngakutshela ukuthi ngilomntwana ongumfana oyilizibulo lami onguyidlodlo olandelwa ngosihlobo kanje. So uma esefuna ukubuya ekhaya ezocela ukwenzela isiko angiboni kungaba into engakuzondisa leyo. Mina vele baba into le vele angeke ngiyivumele iyenzakala. Kodwa okwamanje yani mina ngiyakutshela. Angisho ukuthi vuma kumbe yala. Vele angeke kwenzakala emzini wami baba. Ngithi lo mfana kabuyi lapha emzini wami. Masizibe ngicela ungilalele. Ngiyakhuluma njengobaba, njengenhloko yomuzi ngiyakhuluma. Manje ngiyahamba ngiye eGoli. Ngicela ukuthi ngizihambele inhliziyo yami ikhululekile. Ngingahambi ngineqhubu manje. Uyabuya umfana lo. Lapho ke vele baba asivumelani lapha. Mina lami ngiyalitshela ngithi lo mfana kabuyi lapha emzini wami la. Into eyenziwa ngumama lapho uzama ukuthi ezongichithela umuzi wami. Phela ngiyakwazi ukuthi umama mina vele kangifuni lapha. Umuzi ukuchitha njani? Kunini iminyaka yonke osihlobo bangakanani? Wamuzi ungakachitheki la manje. Uzama khona ukuletha unina kayena lo mfana lo. Unina ekuye ezofunani? Hayi hayi baba vele angimfuni lapha mina. Lapha sikhuluma ngento yakudala into ka-1992 kona le. Usucabanga ukuthi namhlanje singabe ukuchithela umuzi? Hayi okunye okumele kucabange baba. Umntwana vele ma engasowakho kunzima ukuze umamukele vele ukuthi ebuye uqale. Kodwa mina yise ke ngenze njani? Hayi lizabona ukuthi lenza njani lapha emzini wami lapha ngimfuni. Emzini kaDlodlo. Ye Phela la asikho kwesiziba kodlodlo la. La kukhale sami isicathulo la. So wena la ufanele ulalele uma ngikutshela ngithi umndeni uyeza. Sizomenzela umsebenzi simamukele kwaDlodlo njengezibulo lala ekhaya. Angithi sizake sibone. Lapha nje kwami umuzi. Masiziba ngicela ungikhulule ngizihambele eGoli. Lami inhliziyo yami ikhululekile ngingahambi ngilamagqubu. Lo mntwana kangeni lapha baba. Lapha ngiyalitshela. Hamba ke emhlanganweni wakho. Hamba emhlanganweni wakho we-burial okuningi sengikutshelile okunye ngizokukhuluma efonini kodwa ngibona ukuthi ikhona into engisabuya ngiyikhulume. Mina into esengiyikhulumile lami lokugcina sengilifakile. La umndeni uyabuya, umama ufonile, umndeni uyabuya simenzele umsebenzi wakho wakadlodlo. Manje ayamukeleke la ekhaya. Angifuni kuzothiwa umntwana uphatheke kabi la ekhaya. Ngudlodlo lwana umfana, ngumpangazitha lwana. Maye sela ekhaya. Namba abafowabo. Asilaye umntwana ongumfana. Nguye yedwa sengithembele kuye. Sizabalaye. Sizabalaye baba. Vele mina ngimamukeli lo. Ah, masizi wena wathi awusafuni umntwana. Hayi angimamukeli vele angimfunda kumbona vele lapha ekhaya. Sokufanele sibe lo munye umntwana futhi. Sizabalaye umfana. Sifanele sithenga ama-pampers futhi. Hayi ah. Vele angimfuni lapha emzini wami. Yena nguye sezoba lo munye umntwana udlodlo ongumfana mangabe uyafunakala. Lapho ke lizambona kahle. Lapho ke masizi. Hayi lihambe kahle. Uhambe ucabangisisa ngakho khona lokho masizi. Hayi. Hayi. Hayi umama laba madodana. Hayi ngivele ngisazi vele ukuthi kuyaba ingxushu ingxushu lapha. Kodwa hayi sizakulungisa. Sizakulungisa mpela akula nto embi etheni. Lo mfana lo esethe ufuna ukubuya madoda. Hey. Kufana umuntu abophe ziqine la. Hayi. Ya. Ya kunzima. Iphupho iphupho lami lofeza kanjani umhlaba lo ugcwele ameva. Where is Mr. Jack? Awungizwe. Zabe ngihleli lapha nje. Hey madoda. Lisesiguqweni. Yashisa, yashisa, yashisa. Kuyatshisa nje. Lisesiguqweni. Hayi. Mhlawumbe lo nyaka liyanamasiko. Ah, ah. Mr. Jack. Isiphilele mina. Ah, mina sweet. Yeah. Yes. Unjani endaweni yakho? Ah, yabona ukuthi Hayi ngiyabona. manje Ibhizinisi lapha Ah, lami mase ngicabanga ukuthi umuntu ethatha umhlala phansi. Retirement package, I think kumele ngibuye kuwe for some lessons zebusiness. Yeah. Asibona. Sure. Siyakuyenza la. Ah, siyabonga. Siyabonga. Kuyachisa la. Hey, Yeah. Hey, umsebenzi. emsebenzini ku right. Emsebenzini ku right. You know what, Mr. Jack? You know those students. No, kunama complaints. Kunama complaints esikolo lapha. The teachers are complaining. They are suspecting those students that they might use something which is not right. And especially with that mfana kuthiwa ngubani lo mfana socks. No, socks. They are suspecting ukuthi lwana umfana maybe i-relationship yakho labo it will give a wrong picture about you. Sana, sana. Ungalaleli abantu. Inkulumo zabantu ziningi. Bahlafana ngikutshelile. Abantwana laba babuya la. Bala nje maths kuphela. Just maths. Nothing more. Nothing less. So khonokho kungawuphambanisi. Don't worry, worry not about that one. Just a small issue. They are here for, you actually know I have some trophies and some for mathematics. So ungakulaleli abantu bathini. You Only know, about maths. you know what, Mr. Jim? Yeah. Some teachers, they know that mina nxa nami ngizikhanukela ukuthi ngibe nabantu ngizala yabo nami ngizozitholela just 1 or 2 years. Now manje if your name is being mentioned ekuthini uJack might be linked lo Socks, and Socks lo is the best friend kaStone, so ngiyabe sekunzima how to defend your name. I have to defend your name, then I have to protect abantwana labo. Ungifaka ekhoneni, ungifaka in a very tight corner. Now, if you are a successful business person, business former mathematics, people may speak what they want, they may talk what they want, but let me tell you, these children are here for mathematics. Uzabona labo muka isikhathi. Bazophuma nje. But They are only here for mathematics. At least if they are coming for mathematics, maybe do it private phela, not here la. Hambe bafundisela kwezinye indawo, not here. Because hayi, kwenza umsebenzi wami ube nzima kakhulu, kwenza umsebenzi wami ube nzima. Laba ama-teacher phela bazobona ngani la mhlawumbe nami ngiphakathi entweni yakhona. Vele mina ngiyenze abantwana. You know my reputation, you know my name, you know my businesses, you know everything. How can I do that? Ya phela. Ungaphambanisi. Okubuhlungu Don't ukuthi worry about that. Khathesi thina sikhangele kini lina abantu bosomabhizinisi, yini elisupportayo, elisixhasayo lapha lalapha. La manje if your name selikhulunywa futhi ngalezi ndlela, hayi, ayiphumi kahle. So I'm just warning you ukuthi whatever you're doing, in case maybe la kubonwa okwenzayo laba abantwana, ah, please just be careful because people are talking. Abantu bayakhuluma, abantu bayakhuluma. Ah, phela asinathe khona kokushiyana labantu bayakhuluma kakhulu. Thina sifuna ukuthi sinathe kuphela, uyawazi. Thathile imali, sinathe. Sinathe kuphela kula. Yazi ukuthi wena Uyatshisa, uyazala, womile, asinathe kuphela. Akula into esingayenza. Hayi, uyazi ukuthi na khona hayi. Uthi umntwana anginike wani ngathi sathini. Nami bengibonisa nje njengoba but otherwise. Iyatshisa namhla. Hayi. Ngakula problem. Ungalaleli abantu. Yatsho phela. Hayi no. Asishane. Awuthi umntwana anginike wani nami ngithambise umphimbo. Kuphela nje. Thank you very much. Otherwise what? Wafunda esikolo sami lo. Wow. Uyabantu intelligent kanjani? Ngiyabona, ngiyabona. Thank you very much. Iphuphi iphupho lami lofeza kanjani? Umhlaba lo ugcwele.